Ac sruhk, meac kuht oruh ingena inge? Barbecue, barbecue. Lunch, yeah. Right. We are back at it again here at the Kosrae State High School, KK Warriors Day 2. Actually, this is actually day 3 right now. We got this contract with the Kosrae State High School that we are supposed to maintain the lawn around here, and that's what we're doing right now. Today is Saturday, third Saturday. This is November 2nd. Stick around. We got more coming your way. Also, we are going out to check out our Baha for 78 Liberation. So that's what we're doing right now. Don't forget, subscribe to the channel. See you fine now. Hey, Joel. Se inge, na pa lwen luo. Tausin luo longoul ahkosr. Aok, kowos ac kihsen siyuck lah efuh in Saturday kuht tuhkuh. Suc kuht, KK, kuht oruh fundraising se lasr, kuht sruokyac project se fin acn high school. Na pa kuht tuhkuh mukwikwi ke lwen mihsenge, ahkluo in warm lasr pa inge. Yac se pa kuht ahkfahsrye warm se inge, ke na in puhlan se inge. Finsrakkihn ma in orekma lasr an kuh in fahlac fal nuh ke enenuh luhn mwet ma enenuh. Tuhsruhktuh KK, ma inge, kuht el tuhkuh aollah members nuh kwewa ke KK Warriors. Kuloh ma luhlahp. Mess with the best, die like the rest. Yes, sir. What's happening? Good morning. It's brother here, back at it again with another vlog. Today is Veterans Day weekend. What I'm doing right now, I just set up the flags to represent all the brothers out there in the United States Armed Forces. We got the United States Navy flags going on right now. We got the Rangers, the Army, the Navy, Man, the Marines, all the brothers out there, I got you guys, man. Thank you for your service. Appreciate what you do, sacrifices. I just hope that you could be here with us today on the islands. But we got you here. And this is a look at what the flags. This is a look at what I set up for today at the hotel. Let's go. Right this moment, I'm heading out. I'm heading out to Tafoyat, where we're gonna do our faja, our canoe. And once again, today is Friday. We're rocking the flags. We're rocking the Veterans Day weekend right now on Kosrae. We want nothing but the best for all the brothers out there, wherever you are. Brother here wanna send out a warmest and a special shout out to you on this Veterans Day weekend. You're hiding under a coconut tree, sitting there, whatever you're doing, sipping on your coffee, cleaning out your machine guns. Right now, it's about 2 o'clock, 2:30 right now, 2 o'clock, 2:30 right now. I'm not sure, but just gonna do the vlog as we go. Getting down the Causeway Road, and then eventually we'll get to our destination. Come on, say something, man. Say something for the brothers. Gasoline for sale, brah. Yes, sir. That's the best gasoline boy in the island, man. You never know what you're gonna run up to this guy. Always, you know what I mean? Good vibes, my brother. Yes, sir. Oasr ke wo. Meac nuhnak lom? Aye. Ekuh in orwaclah. Ekuh. Pahtuh me kahsr soko inge? 6. 6 kuh, eh? Orekma ke kuloh oak mihsenge el sahflah. Oak luhk nuhtin ke ohiyac inge pa kuloh ke an kuht fohlohk inge. Kuht ac sekihn sie pacl ah nuh ke kuhtuh pacl ke lwen next week uh kuht in tuhkuh kahs mahtuh ke fahk muh, meac kuh in ma in akwucki ke acn ma tahfweyucklac oak nuh kac. So right now we're returning to our home and prepare for next week. Peace. Pa inge engineer luhn GPPCC uh. Once we're here, too. Here comes the rescue. Well, kuht ingena oasr Tafwyat. Ululakihn Ota KK, IL pa inge. Ingena sahp ao 5, 5 tahfuh ma pa inge. Ingena kuht srihke kuht in secure kuht in kuh in ahkfahsryelah ulul se ke pacl se inge. Stand by. Kuht oasr ke ingena. Ulul oak luhn IL, KK pa inge, atacn fihl ahkluo se pa inge, u se met som tari nitolac, kuht ac sruhmuhn nuh ke u se ahkluo pa, tuhkuh el kolyuck Mister Robson, Sipral pa supervisor luhn u se inge. Tuh kuht liye progress ke pacl se inge ke oasr eklac nuh ke ma met ah nuh ke atac se ahkluo. So kuht srackna in ke muhkwena. Well, ingena ip luhk ke orekma pa safety. Safety pa nga karihngihn ingena. President IL el ingena oasr mahno tu liye assess lah meac kuh in orek ke pacl se inge. Operation na upac se pa. Sie update ingena, fuhkah kuht oasr ke ingena? IL pa kuht tolak tari inge, KK pa kuht wi ingena pa kuht nuh ke inkuhsrao inge. Ingena kuht mokle truck tari sahk luhn KK uh. Na pwacnwacng kuht ac ahkot nuh ke in olma nuh ke acn Peckup pa. Pa ingacn ma se inge. Kuht akihlen orekma wowo luhn mwet lasr ke Kosrae Public Works, Kosrae State, kuloh nuh sin Director Osamu Nedley ke kahsruh na wowo luhn kuht. Kuht akihlen lah lohsr ac pacl uh tough carrier an, srackna fahsr na. Tafwyat action. Kuht srackna oasr Tafwyat ingena in ao 7 lohsrani, kuht srackna orekma ke akuh pacl se inge. One ingena wacngihn ongaiyac yohk sikyak. Lohsrani acn na pa el ingena. Tuhkuh pa kuht in kuh in mokle na ingena akuh oye kuh. Time is money, time is money. Na ma soko an, IL inge pa ulul nuh ten an, elos enenuh guide nuh ke, escort nuh ke puhtatting in som nuh ke Loboi ah. So the other one is KK Warriors, mechanical problem, but el fixing inge, kuht akihlen na mukwikwi inge. So right now, kuht ahkolah in ulul tena, ituckyang ke Loboi and good to go. Alright. Pa inge ma se ingena. Okay, good. Lal kai tin nga kahsr. Status update on our operation out here at Tefayat. We got two loaders out here pulling two massive heavy logs. One heading to Shuanef, one heading to Lelu Town. That's what we're working on right now. Two operators, two loaders, and men out here working to get this thing done. Susiyang. Soaru, Susiyang. Met, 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 met. Met, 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 met. Met, pa ingacn. Kolac, kolac. All right. Kolac, kolac. Okay. Na more. Stand by, stand by, stand by. Let me get out, let me get out, let me get out. Enar, Susie Young. Up. Aiyacl kampare, aiyacl kampare, akuhkuhin aiyacl uh pa srackna orekma inge. Susie Young, Susie Young, Susie Young. Sir President, situation report ingena, meac status lasr ingena? Ma sahflah soko pa, okay. Ahkot kuht oasr inge tahfuhn inmekuh nuh ke puhtat yen sin main road uh pa. So, situation uh pa oasr kuhtuh srihk ma soko sahyac, luhman mechanical problem, flat tire uh pa ingacn, pickup soko pa, kuht pa pickup ah. So, kuht ahkot in us ma sahflah soko pa na kuht sahflah. Finsrak uh muh Documentary. Hey, Nar. El pahng kolah som. El pahng kolah som. Ingena oasr nuh ke sahflah lasr uh, pa akihlen lah ma luhk uh inge tuyak tari nuh ke ma pwacye. Pa inge ip yohk se ma kuht sahflah, finsrak ma nuh kwewa ekuh se ma kuht sahflah. Ac kuht finsrak pa inge inge sahflah lasr uh, ahkot nuh ke tuhpan. Ke wi ma. Ke ma wi tiac wi kom. Kah, sahflah misin lasr uh. Kuht soenna kuh in sislah mongohsr ke srihpen soenna sahflah na som na we. Okay. Kuht ac monglac ohiyac kuh? Monglac ohiyac kuh. Finsrak in wo. Okay. Tomorrow. Ma se kom ac tu ke second. Na kom tiac kuh in tuhkal first. Ma nuh ke nga tahsrlah pouk ah. Nga tahsrlah pouk na nga. Taran pipe soko ingacn. Eh?